Waac, mbuo oix longc hnangv nor, mbuo japv hnangv nor. Liuz, japv gorx jangx zuqc ih hnoi ih muonz yie mbuo jiu-baang ih ndorm duqv fungx dien cuotv daaih. Gorngv taux ih muonz yie mbuo oix zoux jangx taux Ziouv Yesu siouc kouv nyei zipv, zoux taux Ziouv Yesu zuqc bun yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo lungh ndiev mienh nyei zipv. Liuz jangx zuqc yiem Ging-Sou wuov gorngv, Yesu gorngv oc, wuov ninh, dongh wuov ninh aav lamh zuqc wuov deix domh sai mienh daaih lorz ninh, daaih zorqv ninh mingh ding ziepc nzaangc jaax nyei ziangh hoc ninh mingh wuov fingx daux gaux oc. Weic haaix diuc yie oix gorngv taux daux gaux nyei jauv? Ih hnoi maaih camv dauh mienh muoz heuc yie daux gaux yaac wuov oix Tin-Hungh tengx ninh mbuo hnangv naaiv, hnangv haaix nor ei ninh mbuo nyei eix, ei ninh mbuo nyei eix tengx. Hnangv haaix wuov maaih deix gorngv mbuo daux gaux nyei ziangh hoc naaic, yie nzengc-nzengc daux gaux yie gorngv, Tin-Hungh aac, yie mbuo buatc weih yie mbuo mv buatc hnyouv, yie mbuo buatc mienh yie mbuo mv buatc gu'nyuoz hnyouv hnangv, nyei hnamv haaix nyungc. Liuz naaiv japv gu'nguaaz, jangx zuqc mbuo oix hnangv haaix nor japv mbuo yaac hnangv haaix nor japv, oix hnangv haaix nor ginv, mbuo longc haaix diuh mbuo yaac liouh wuov diuh. Liuz mbuo sueih mbuo ganh nyei eix, sueih mbuo ganh nyei hnyouv japv liuz jangx zuqc mbuo daux gaux nyei ziangh hoc. Liuz nor, maaih deix mienh muoz hnangv nor mbuox, hnangv nor gorngv oc, gorngv taux gorngv daux gaux se mbuo daux gaux mv ei ninh mbuo nyei hnyouv daux gaux nor, ninh mbuo haiz mv buangv hnyouv nor maah. Ninh mbuo mv buangv hnyouv gorngv, mbuo dauh gorx fai dauh, za'gengh yie, mienh maaih deix heuc yie zoux fin-saeng oc. Ninh mbuo, yie mv zeiz fin-saeng mv baac ninh mbuo heuc yie zoux fin-saeng nor, yie, ninh mbuo heuc yie daux gaux nyei ziangh hoc nor, yie nzengc-nzengc daux gaux hnangv jiex gorngv, daux gaux yie gorngv, Tov Tin-Hungh aac, yie mbuo buatc ga'nyiec beih, ga'nyiec nyei maengx nyei, buatc ninh kouv, mangc ninh nyei hmien fai hmien-fangx fai mangc ninh nor buatc kouv, buatc ninh buoz-ndoqv ninh buangh nyungc baengc fai buangh haic ninh gorngv ninh nyei sin hnangv nor hnangv nor nor, yie mbuo la'guaih cai daaih gorngv nziex ninh benx nyungc baengc fai benx baengc hnangv haaix nor. Naaic yie mbuo hnangv nor, yie hnangv nor daux gaux oc. Gaux gorngv, Tov Tin-Hungh aac, yie mbuo mv hiuv, yie mbuo buatc ga'nyiec mv buatc gu'nyuoz, duqv ninh nyei hnyouv gu'nyuoz naaic ninh maaih haaix nyungc baengc yiem ninh nyei sin zaangc. Tov meih ei meih nyei za'eix tengx dauh mienh zorc ninh nyei baengc, zorqv nqoi dongh ninh buangh norm baengc naaiv. Se gorngv ninh benx naaiv nyungc baengc naaiv, wuov yie mbuo mv hiuv, Zaangc Diex hiuv nzengc, fungx bun Tin-Hungh ei meih nyei za'eix tengx nor. Liuz maaih deix mienh muoz duqv hnamv taux gorngv, Ei, naaiv m'dauh mienh naaic, mbuo gorngv jienv mbuo nyei baengc hnangv nor, mv baac ninh mv hiuv mv bei oc. Ninh daux gaux hnangv naaic nor, yie haiz mv zeiz lorqc. Maaih deix hnangv nor hnamv, maaih hnangv nor hnamv nyei oc. Liuz yaac haiz mv bungx hnyouv bun Tin-Hungh, yietc baav diuh mbuo baengc yaac mv longx yaac maaih nyei. Liuz maaih deix daux gaux nor, Tin-Hungh za'gengh dau mbuo nyei daux gaux waac. Weic haaix diuc? Weic mbuo sienx oc, mbuo sienx Tin-Hungh gorngv mbuo mv buatc, Tin-Hungh buatc nyei. Wuov norm baengc wuov mbuo mv hiuv naaic ninh haaix ndau mun, ninh yaac haih mun daaih, ninh mun norm dorngx mv baac ninh haaix nyungc baengc, ninh zoux haaix nyungc mun daaih mbuo mv hiuv. Zaangc Diex Tin-Hungh ninh hnangv yie loc daux gaux wuov, meih zeix yie mbuo daaih, yie mbuo nyei hnyouv, yie mbuo nyei haaix norm dorngx meih yaac, meih hnangv nor zoux daaih, haaix norm dorngx hnangv nor mun meih yaac buatc nyei. Hnangv mbuo zoux yietc norm ga'naaiv nor, mbuo zorqv daaih longc nor, mbuo haiz ninh haiz mv zeiz mv doix dongh wuov mbuo zoux jiex jangx jiez gorn zoux deix wuov nor, mbuo hiuv duqv gorngv, ov, naaiv mbuo koi nqoi daaih mangc gaax ninh haaix norm dorngx waaic mbuo hiuv nyei. Mv baac mbuo nyei hnyouv naaic, mbuo mv haih koi mv duqv, mbuo nyei gu'nyuoz sin zaangc naaic haaix norm mun mbuo mv koi mv duqv. Mv baac Zaangc Diex Tin-Hungh ninh benx wuov yiem hlang nyei doz, ninh buatc nzengc mbuo nyei hnyouv, ninh zeix daaih ninh buatc nzengc. Ninh kungx biomv qiex hnangv mbuo ninh bun mbuo yaac haih maaih maengc daaih. Longc nie hnangv ninh haih nanv duqv cuotv mbuo daaih, liuz mbuo hiuv duqv gorngv ninh hiuv nzengc mbuo nyei. Mienh muoz, mbuo jiex liuz mbuo daux gaux nor, mbuo gunv bungx hnyouv bun Tin-Hungh. Weic naaiv yie oix gorngv taux Ziouv Yesu benx Tin-Hungh nyei Dorn, benx doz, mv baac ninh njiec taux baamh gen benx baamh mienh daaih weic dorh jauv bun mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh se za'gengh zien maaih Tin-Hungh nyei. Tin-Hungh za'gengh maaih njoux en nyei. Ninh njiec daaih weic mbuo lungh ndiev mienh nyei zuiz se Tin-Hungh bun daaih. Liuz aeqv, ninh nzuonx tin-dorngh nyei ziangh hoc hitv deix hmuangx yie mbuo mbenc jienv aqv. Hnangv jaax gorngv wuov, jiu-baang mienh mbenc jienv zoux jangx taux ninh zuqc siouc kouv weic mbuo nyei naaiv norm zipv. Ninh zuqc ding ziepc nzaangc jaax nziaamv, zuqc nduov nziaamv, zuqc daix daic nziaamv, ninh nyei nziaamv liouc cuotv. Ging-Sou gorngv buv nyei nziaamv benx doz nyei nziaamv nzaaux mbuo lungh ndiev mienh. Haaix dauh sienx ninh, wuov dauh duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv se yiem Ging-Sou gorngv taux gorngv ninh daux gaux, ninh buangh nyei ziangh hoc, ninh maaih baamh mienh nyei hnyouv, ninh yaac maaih baamh mienh nyei orv sin zuqc mun. Ninh hiuv duqv gorngv ding jienv nor zuqc mun nyei orqc. Liuz ninh mingh taux wuov, caux jienv sai-gorx mbuo mingh taux wuov Getc^se^maa Huingx wuov, Getc^se^maa Ni Huingx wuov, ninh daux gaux, ninh gorngv mbuox Tin-Hungh, ninh nyei wuom-mueic liouc jienv njiec hnangv nziaamv nor, hanc cuotv daaih ndiepv njiec hnangv nziaamv nor. Ninh gorngv, Die aah, tov Die, mbuo jangx duqv nyei oc, tov Die zorqv dongh wuov yie horpc zuqc hopv naaiv norm zaanv nduov leih nqoi, mv bun yie zuqc hopv. Mv baac ninh hnangv nor gorngv nor, ninh gorngv, Mv baac oix zuqc ei Die nyei eix, mv zeiz ei ninh nyei eix. Mbuo daux gaux nyei ziangh hoc naaic mbuo hnangv nor oc. Yesu kuaai jauv bun mbuo, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo ei Tin-Hungh nyei eix tengx mbuo hnangv. Mbuo mv haih ei mbuo ganh nyei eix tengx duqv mbuo ganh fai mv haih ei mbuo ganh nyei eix daux gaux zorc baengc fai mbuo gorngv Tin-Hungh, daux gaux tov Tin-Hungh bun haaix nyungc mbuo fai mbuo daaih fih hnangv nyei tov Tin-Hungh ei Tin-Hungh nyei eix hnangv, mv zeiz ei mbuo baamh mienh nyei eix. Se gorngv mbuo ei mbuo baamh mienh nyei eix, mbuo tov nyei naaic, hnangv jangx mbuo haih zoux nyei nyungc wuov. Maaih deix naaic daux gaux zorc baengc nor gorngv, Tov Tin-Hungh zorqv nqoi, zunc nqoi naaiv norm baengc hnangv nor hnangv nor. Dengv meih nyei mbuox, dengv Tin-Hungh, dengv Yesu nyei mbuox zorqv nqoi, zunc nqoi norm baengc. Hnangv jangx ninh mbuo buatc jienv wuov norm baengc naaic benx nyungc baengc nyei oc. Liuz mv baac mbuo dengv Yesu Giduc nyei mbuox, se gorngv norm baengc naaiv yie mbuo baamh mienh mv hiuv, meih hiuv nyei, horpc meih nyei za'eix meih tengx yie mbuo zorqv nqoi, zorqv nqoi norm baengc mingh bun dauh mienh nyei sin zaangc longx daaih. Naaiv mbuo ei Tin-Hungh nyei eix tov, ei Tin-Hungh nyei eix fungx bun Tin-Hungh. Hnyouv gu'nyuoz za'gengh ei Tin-Hungh nyei eix, mv zeiz gorngv yie daux gaux lingh haic, yie hnangv nor daux gaux tengx duqv mienh, nor daux gaux tengx duqv mienh. Naaiv mbuo nzutc baav dauh baav mienh naaic daux gaux gorngv daaih haiz hnangv jangx wuov zungv mv qiemx zuqc Tin-Hungh nor oc. Mv qiemx zuqc Tin-Hungh nor, ninh ganh haih tengx nyei fai hnangv nor nor oc. Maaih dauh baav yaac daux gaux yaac ba'laqc mau cung mingh oc, gorngv daaih ba'laqc mau cung mingh. Wuov gorngv daaih hnangv jangx wuov gengh hnangv fu'jueiv nor oc. Ziouv aac, yie mbuo qiemx naaiv, yie mbuo qiemx wuov, yie mbuo qiemx naaiv qiemx wuov hnangv. Yaac mv gorngv taux gorngv gengh dengv Zaangc Diex fai Yesu Giduc nyei mbuox tengx dauh mienh zorc nqoi dongh ei meih nyei za'eix, zorc nqoi norm baengc. Yaac za'gengh gorngv daaih haiz hnangv jangx wuov mau haic, benx hnangv fu'jueiv nyei waac fai hnangv haaix nor nor oc. Maaih deix naaic yie mbuo daux gaux nyei jauv naaic, wuov se hnangv nor oc. Yiem wuov tov Tin-Hungh guangc zuiz bun mbuo baamh mienh lengc jeiv nyei jiez gorn daux gaux nor, mbuo jangx taux mbuo baamh mienh benx zuiz-mienh. Liuz da'nyeic mbuo oix zuqc fungx nzengc mbuo nyei hnyouv, za'gengh longc mbuo nyei sienx fim taux Tin-Hungh, bangc Tin-Hungh nyei qaqv tengx mbuo. Liuz da'faam mbuo oix zuqc ei nzengc Tin-Hungh nyei za'eix. Mbuo mv ei Tin-Hungh nyei za'eix nor, ei mbuo ganh nyei eix, mbuo qiemx zuqc mbuo za'gengh oix duqv, gengh oix longc, gengh tov, gengh duqv, gengh qiemx zuqc, gengh yie gengh zien oix longc hnangv nor. Hnangv naaic nor mbuo aapv jienv Tin-Hungh, hnangv jaax mbuo aapv jienv Tin-Hungh tengx mbuo, mbuo mv haih duqv oc. Tin-Hungh mv haih bun mbuo. Mbuo ei Tin-Hungh nyei eix nor, Tin-Hungh buatc horpc nyei nor, Tin-Hungh ceix bun mbuo nor mbuo a'hneiv. Mv baac Tin-Hungh buatc mbuo mv gaengh longc duqv naaic, mv gaengh taux duqv naaic nor, ninh mv bun mbuo nor, mbuo yaac gunv bungx hnyouv, mv dungx nduov namx hnyouv baengc zingh nyei jauv fai nduov tov zinh nyaanh zinh zoih nyei jauv fai tov baengh orn njien-youh nyei jauv fai mv gaengh duqv, mbuo mv dungx hnyouv namx. Maaih deix mbuo nyei hmuangv doic mv sienx Tin-Hungh, mbuo ganh sienx hnangv, mbuo yaac tov haiz Tin-Hungh mv tengx mbuo nor, mbuo mv dungx gaengh hnyouv namx, mbuo mv dungx gaengh hnamv gorngv Tin-Hungh mv tengx mbuo. Mv dungx gaengh hnamv hnangv naaic. Mbuo ei Tin-Hungh nyei za'eix tov, Tin-Hungh dau mbuo nyei daux gaux waac, mbuo duqv nor mbuo buangv hnyouv, yaac mv duqv nor mbuo yaac buangv hnyouv bun Tin-Hungh. Mbuo hnamv jienv Tin-Hungh mv gaengh tengx ninh fai Tin-Hungh mv gaengh zorqv dongh norm dorngx naaiv bun mbuo. Hnangv nor laengz zingh Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo ih hnoi japv gau nquaah, jangx zuqc ih hnoi Yesu zuqc siouc kouv nyei ziangh hoc, ninh maaih joux waac gorngv, ninh yiem wuov Getc^se^maa^ni Huingx daux gaux wuov, ninh gorngv heuc nduov wuov Die oix zuqc ei Die nyei eix, mv dungx ei ninh nyei eix. Mv joux waac hnoi jangx zuqc daaih naaiv gorngv deix mbuo jangx zuqc maaih mienh muoz naaic taux gorngv daux gaux nyei jauv oc. Daux gaux nyei jauv hnangv nor hnangv nor daux gaux la'haic nor oc. Liuz tov gorngv deix an jienv naaiv bun mienh muoz se gorngv mbuo buatc liuz nor, mbuo dauh dauh yaac fih hnangv zorqv, weic zuqc mbuo baamh mienh mbuo mv buatc ni oc. Hnangv yie gorngv nor mv buatc mbuo mv haih zoux mv duqv haaix nyungc. Tin-Hungh ganh hnangv, ninh benx yietc dauh zeix mbuo daaih, zeix maanc muotc daaih. Haaix nyungc ninh yaac hiuv, ninh zoux daaih ninh hiuv nyei. Hnangv mbuo nyungc-nyungc mbuo haih zoux nyei naaic mbuo hiuv nzengc nyungc wuov. Hnangv nor laengz zingh Tin-Hungh duqv gorngv njiec mbuo naaiv oc.